Malawi Today. Of the Honorable, the Deputy Chief Justice, who will come in to administer the oath of office for the Right Honorable Speaker-elect. House suspended. kuti adzigwiritsa ntchito. Now amene akhala kulumbiritsa matero ta Chief Justice Rezeni Mzikamanda zimene zikuoneka kuti nkhani tsopano yakwera mtunda. Ukaona amene amatenga amalumbiritsa aphungu adali wachiwiri wawo Deputy Chief Justice. Pano yakwera mtunda. So izona kuti mpando wowo ndovuta kwambiri. Apatsidwe no ntchito iwowa ntchito ijano tsopano imene imakhala tsopano yochititsa mavoti amene abwere kumbuyo ku wachiwiri wawo. Apa ndiye kuti tikhale tikuona kulowa kwa Chief Justice mkulu wa mabwalo akulowa. Pamenepo ndekuti akubwera ndi omwe aja Deputy Chief Justice amene akhale akulumbiritsa mchithunzi mutha kuona ndithu kulowa kumeneko mnyumba ino ya malamulo Deputy Chief Justice Lovemore Chikopa ndithu kubwera kuti adzalumbiritse sipikala wa nyumba ya malamulo ino. Tikuona Sergeant at Arms msilikali yemwe amathandiza ndithu kukhazikitsa bata muno komanso kusogolera zina nde kumeneku ndikufika kwawo Deputy Chief Justice wachiwiri kwa mkulu wa mabwalo mdziko muno Lovemore Chikopa kufika malo ano. Tikhale tikutsatira zonse bwino lomwe kuti ziyende motani kumbali ya malumbiritso komanso kuti kodi apa ayendetseno nyumba ino ya malamulo nda sipikala omwe awalumbiritsewo kuti achiwiri awo komanso achiwiri kwa achiwiri nawonso asankhidwe nyumba ino ya malamulo. General business, item B, administration of oath of the office of the Speaker-elect. The Speaker-elect is escorted, should be escorted to the table by the proposer and seconder to take oath before the office, before the Honorable, the Deputy Chief Justice. Honorable members, I wish to inform the House that Standing Order 28 requires that the Speaker-elect must take and subscribe to the oath of office before the Chief Justice before assuming duties of his or her office. This means that, honorable members, the Speaker who has just been elected will take oath of office before His Lordship, the Honorable, the Deputy Chief Justice, His Lordship Lovemore Chikopa, Senior Counsel.
At this point, let me welcome His Lordship, the Honorable the Deputy Chief Justice, His Lordship Lovemo Chikopa SC, to this chamber. The House may wish to note that the procedure for swearing in of Speaker-elect is generally similar to the one for swearing in of members of Parliament-elect. The procedure is as follows. 1. The Honorable the Deputy Chief Justice will be assisted by the Chief Registrar of the High Court and the Supreme Court of Appeal. 2. I will call the name of the Speaker-elect to come forward to take the oath at the table. 3. The proposer and seconder of the motion will conduct the Speaker-elect to the table for him to take oath before the Honorable the Deputy Chief Justice. Number 4. Just before walking up the steps close to the clerk's table, the Honorable Speaker-elect will bow to pay respect to the Honorable the Deputy Chief Justice. 5. Upon reaching the clerk's table, the Chief Registrar will ask the Speaker-elect whether he would like to swear by either the Holy Bible, the Holy Quran, or make an affirmation. 6. The Chief Registrar will then ask the Speaker-elect to hold the Bible or the Quran, as the case may be, on his right hand and subscribe to the oath. 7. If the Speaker-elect opts to make an affirmation, then he will just raise his right hand. 8. After taking the oath, the Speaker-elect will sign in the oath book before the Honorable the Deputy Chief Justice. 9. After signing the oath book, the Speaker-elect will walk backwards while facing the Honorable the Deputy Chief Justice up to the clerk's table, where he will bow as the case is. 10. After taking the oath, the Speaker will now temporarily take a seat allocated beside the Speaker's chair. The Honorable the Chief Justice, the Deputy Chief Justice, will then leave the chamber through the back door led by the Sergeant at Arms. Honorable members, let me now call upon the proposer and the seconder to escort the Speaker-elect to the table to take the oath before the Honorable the Deputy Chief Justice. Welcome, Honorable Speaker-elect. Do you wish to swear by the Holy Quran, Holy Bible, or do an affirmation? The Holy Quran. Thank you. Haya, alipang sigara yao.
Honorable Speaker-elect, you have to take oath of office, and you repeat after me. I, Samir Kafar Suleman, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Speaker of National Assembly, and will do right and justice to all manner of people in accordance with the laws and usages of Malawi, without fear or favor, affection or ill will. So help me Allah. Thank you. Honorable members, the Right Honorable Speaker has now been sworn in. The Honorable, the Deputy Chief Justice, will now take leave of the chamber. Thank you.
Honourable members, I need your attention. Honourable members, in accordance with the tradition of this House, I rise to submit myself to the will of the Assembly. I will now suspend the proceedings for a few minutes to allow me to robe. Let me request you, honourable members, to remain seated and until I'm back in the chamber. House suspended. Mukuta kuona mchituzimo kuti Asame Suleman tsopano akutuluka mnyumba ino ya malamulo kuti akavale. Akuti mundilole ndituluke ndikavale. Dickson Jovati Gondwe is here with me now. Dickson, Asame Suleman akuti akukavala ndiye sangati zija zimapereka ulemerero wapadera. Zimapereka ulemerero wapadera komanso kutsimikiza kuti iwowa atenga chinthuchi pakadali pano. Atenga chinthuchi. Ndipo pezoti achitenga chinthuchi akwena kuti akavale mene malamulo akamakhalira osati mene anabwerera. Chifukwa panopa anabwera ngati phungu chabe. Koma akamatuluka muno atuluka ngati speaker wa nyumba ya malamulo ino. Nde akupita ndithu akadzikonze bwinobwino kuti akamabwerera apopo ndithu mwaulemu wake akhale ndithu akuoneka mene speaker amaonekera makamakanso ndimene zakhala zokhalira malinganso ndi malamulo a nyumba ino mbuyomo. Koma nkhani ndimene kuti iwo andamene chakomera kuti aphungu amenewa awasankhe tsiku la lero ndipo apita dimba zawavuta amene wapeza mavoti 85 pamene Asame Suleman ndi azawo ena aja Scott ndi Vigaro amene palibe chwena apeza Vigaro ndi Scott sanapeza chinthu oloyo akanika kudzivotera chondo nthauza ukodi choncho yetu ngati apeza zero ndekuti okay, so we can confirm Vigaro sanadzivotera iwo aino akewo sanadzivotere mpaka apeza zero komana kona adzivotera apo nditsegulano mmaso yetu zinthu zimene zikukhalira anaona kuti mna chinthu chisangakwanitse kuti achiyendetse kwambiri ndechipite kwa Asame Suleman omwe pano akukavala ndithu robe akhale akubwerapo ndi ndimene zimakhala ukati uone amene tima nyumba ya malamulo yapita ichi wina tusanavote 221 yes kuti mmodzi wina has absent aliyense ali ndi ufulu kuti izi ndichite nawo izi ndisachite nawo komano chimene chikupatsanso chidwi kwambiri mnyumba muno ndi nkhani yokhudza mmene aphungu amakhalira mmene zokambirana zimachitika m'mbuyomo aphungu amene lero ali mbali ya boma ndi amene adali mbali yotsutsayo ndawo mata akamalankhulana ena kulankhulanapo zipongwe choncho ndimene zimakhalira kuno ku nyumba ya malamulo ukakhala ndithu moyo umakhala ndithu kuyang'anapo magawo angapo ta mwina apazitotere ndiye ukati uone tikunena pano ana malomba asuntha pamene amakhala ona na ukacheza ndanzawo kukacheza ndanzawo tinaona ndithu anoma ndi chisale amacheza ndithu ndi aizino ankaka MCP ndimene zimakhalira. Now the dynamics are not yet over. Zinthu zichitikabe kunoko. I will soon invite Chisomo Chingwalo ntolankhani wathu he was pansipo kuti adzati tambasulira kuti ndeziyenda bwanji koma apa ndekuti sipikala akhale akusankha wachiwiri kwa iwo ndi wachiwiri wawo first deputy speaker and second deputy speaker wachiwiri wa Suleman ndi wachiwiri wa Suleman oseo ndachiwiri ndekuti Suleman wachiwiri akutera ndikani yovuta komano tikozoloza nadzala tsiku lonse nditero ndithu kuti ndimene zithu zayendera ndithu muno ukati uone amene akuoneka kuti zayendera akusangalala amene akuoneka kuti zavuta akuonekanso kuti nawonso ndokhumudwa moyo ndimene umakhalira lero muthoza kuti pa nyumba pali nyama mawa mwina mukudya mtapasha ndiye kuti zikhala bwanji simafunika somfuse
simafika so timufuza ndi ndimene zokhalira kuno kuti ena amene nthawi imene adali ngati pa ulemerero lero likhanga kuti apanikizika pang'ono mnyumba muno ndimene ndithu zimayendera koma pano pande kuti chimene anthu kuti akatsegulira a president nyumba imene lachisanu lino ndi kuti kukhale nkoke wa ndi koma pakhale tikuona wachiwiri wa speaker wa Suleman komanso wachiwiri wawo komanso nimuyitane nzanga chisomo chingwalu kuti mwina abwere Jackson mwina ukhoza khaso ndi funso lina loti timfuse chisomo limodzi chisomo tayandikirani kuti mwina tingomba Vigaro era Vigaro sana dzivoteroka chimayankhula na off mic nimakuuza kuno kuti zikuoneka kuno kuti Vigaro komanso a Scott